Huesnan 14, Samson su matrimonio. Awor Samson a baha bai Timna i a mira un muhé na Timna, un di e yu muhénan di e filisteonan. Anto el a bin bèk i a konta su tata i su mama, Mi a mira un muhé na Timna, un di e yu muhénan di e filisteonan. P'esei awor, busk'é pa mi komo esposa. E ora ei su tata i su mama a bis'é, Ta ningun muhé no tin entre e yu muhénan di bo famianan òf entre henter nos pueblo ku bo ta bai buska un esposa serka e filisteonan insirkumsidá? Ma Samson a bisa su tata, Busk'é pa mi, pasobra t'e mi ta gusta. Ma su tata i mama no tabata sa ku esaki tabata di señor, pasobra e tabata buska un oportunidat kontra e filisteonan. Awor e tempu ei e filisteonan tabata goberná Israel. Anto Samson a baha bai Timna ku su tata i mama i a yega te na e kunukunan di wendrùif di Timna. I mira, un leon chikí a bin kontra dje ta gruña, i e spiritu di señor a bin riba dje ku poder, asina ku el a sker e leon manera hende ta sker un yu di kabritu, aunke ku e no tabatin nada den su man. Ma e no a konta su tata ni su mama kiko el a hasi. Anto el a baha bai papia ku e muhé, i Samson a gust'é. Ora ku el a bai bèk despues pa tum'é, El a kita for di kaminda pa wak e kadaver di e leon, i mira, tabatin un nèshi di abeha i miel den kurpa di e leon. Asina el a raspa e miel tum'é den su man i a sigui bai, miéntras ku e tabata kome. Ora ku el a yega serka su tata i mama, el a duna nan un tiki i nan a kome, ma e no a bisa nan ku el a raspa e miel sak'é for di den kurpa di e leon. Despues su tata a bai serka e muhé, i Samson a pone un fiesta ayanan, pasobra e yònkumannan tabata tin kustumber di hasi esaki. I a sosodé ku ora nan a mir'é, nan a trese 30 kompañero pa keda serka dje. Anto Samson a bisa nan, Awor laga mi duna boso un charada. Si di bèrdat boso saka e charada denter di e shete dianan di fiesta i haña sa kiko e ta, e ora ei lo mi duna boso 30 paña djabou di lino i 30 sèt di paña pa kambia. Ma si boso no por bisa mi, e ora ei boso mester duna mi 30 paña djabou di lino i 30 sèt di paña pa kambia. I nan a bis'é, Tira bo charada pa nos tende. Asina el a bisa nan, For di e komedó a sali algu pa kome, i for di esun fuerte a sali algu dushi. Ma nan no por a saka e charada den tres dia. E ora ei a sosodé ku riba di kuater dia nan a bisa Samson su esposa, Papia dushi dushi ku bo esposo, loke pa e bisa nos e charada, pa nos no kima abo i e kas di bo tata ku kandela. Ta pa hasi nos bira pober bo a invitá nos, sí òf nò? I Samson su esposa a yora su dilanti i a bisa. Ta odia so bo ta odia mi, i bo no ta stima mi. Bo a duna e yunan di mi pueblo un charada, i bo no a konta mi kiko e ta. I el a bis'é, Mira, mi no a konta ni mi tata ni mi mama, anto mi mester konta abo? Ma Samson su esposa a yora shete dia su dilanti, miéntras ku nan fiesta tabata dura. I a sosodé ku riba e di shete dia Samson a kont'é. Pasobra el a pone asina tantu preshon riba dje. E ora ei el a konta e yu hòmbernan di su pueblo charada. Asina e hòmbernan di e stat a bisa Samson riba e di shete dia, promé ku solo a baha, Kiko ta mas dushi ku miel? I kiko tin mas forsa ku un leon? I el a bisa nan, Si boso no a plug ku mi bis'é, boso lo no a haña sa mi charada. E ora ei e spiritu di señor a bin riba dje ku poder, i el a baha bai Askalon, i a mata 30 di nan hòmbernan i a kohe nan botin, i a duna e sètnan di paña pa kambia na esnan ku a saka e charada. I su rabia a sende, i el a bai kas di su tata. Ma Samson su esposa a wòrdu duná na su kompañero ku tabata su amigu.